Muzička diva Dragana Mirković još jednom je pokazala svoj modni ukus i šarm. Pevačica, koja je poznata ne samo po svojim vanvremenskim hitovima, već i po posvećenosti porodici, podelila je niz prelepih fotografija sa luksuznog venčanja u Italiji, gde je uživala u društvu sina Marka i njegove izabranice Melanie Dimitrijević. Za ovu svečanu priliku Dragana je zablistala u raskošnoj ljubičastoj haljini s elegantnim izrezom na nosi, odišući sofisticiranošću i gracioznošću. Njen sin Marko odlučio se za besprekorno skrojeno bež odelo upotpunjeno brown kravatom, dok je Melanie plenila pažnju u nežno-beloj roze kombinaciji, odišući ženstvenošću i stilom. Na fotografijama vidimo pevačicu i njenu porodicu u prelepom ambijentu, dok uživaju u čarima italijanske obale. Dragana je podelila i nekoliko kadrova sa sunčanim naočarama, pozirajući uz more, dok Marko na svojim objavama otkriva raskošnu atmosferu venčanja u Trstu, gde su svi prisutni uživali u bajkovitom ambijentu. Svoju objavu Dragana je začinila kratkim, ali snažnim opisom na engleskom jeziku ljubav. Reč koja savršeno slikava ne samo trenutak, već i njen životni moto – ljubav prema porodici, muzici i životu. Podsjetimo, jedan od njegovih poslednjih Instagram storija zaintrigirao je mnoge, a uostalom je pisao: "Izgubio sam život, izgubio sam ljubav, izgubio sam porodicu. Znaš što je život, ne pobeđuješ stalno, to su pobede i gubici. Tako da se vi borite sa udarcima." Uz ovo je Marko tad kratko dodao: "Hvala Bogu na svemu."